1,257 между этим колеблются гектары, признанные сортовыми, но элитных семян он получил только в 2016 году 8%. И высших репродукций в 2017 24%. И последние 3 года он практически как семеноводческое хозяйство не работает. И я думаю, надо в этом году заканчивается срок действия сертификата как семеноводческое хозяйство. Ну и на комиссии надо, я думаю, это рассмотреть. По всей России Россельхозцентр сертификат. Только высокоадаптированные к ним сорта, способные в таких природных условиях дать устойчивый урожай сельскохозяйственной продукции для обеспечения животноводства требуемым количеством полноценных по питательности кормов. Посевные площади зерновых культур в Республике Саха-Якутия в 2000 году было 29 710 гектаров, а в 2019 году 410 гектаров. Из них 233 гектара занимает первичное семеноводство, площадь посева на элиту 1052 гектара, репродукционные семена 5499 гектаров. Наименьшие площади посева зерновых отмечены в 2018 году и 2020 году. Созданы и районированы 10 сортов пшеницы, 3 сорта ярового ячменя, 5 сортов овса и одной озимой ржи. Так проводится работа по размножению оригинальных семян 5 сортов зерновых культур: пшеница приленская, пшеница туймада, овес покровский, виленский, покровский 9, ячмень тамми. Работу проводят в четырех районах. Это Амгинский, Усть-Алданский, Мегино-Кангаласский и Хангаласский районы. Оригинальные семена производят оригинатор сорта Якутский научно-исследовательский институт. Элитные семена производит ООО «Бетте Агро», ИП КПК Илларионов, СКПК Томол, СКПК Поиск и так, Поиск. 5 тонн до 75 тонн планируем мы. И в заключение хочу сказать, вот у нас оказать финансовую и материальную помощь для укрепления оригинатора сорта института и увеличить объем производства оригинальных семян. А вы в этом году в Хангаласском будете? Ага, в этом году мы планируем в Хангаласском области. Сколько там гектаров? 60 гектаров планируем и сектор без тонны сектор. Комбайнов нет? Комбайнов один комбайн. И Потом плуги не надо? Мин основной научный үлэм киэнэ Хотя Алексеев ПС. Селекцияҕа относится. Я как бы селекционер, но селекция Именно так, вот. производства арсыбат. А Библана, например, то, кто вот по селекции создаем семена, скрещивать дыбы, питомникам прогоняем, а потом уже как бы уже сорт буолан таҕыстаҕына ехараздание. Например, семеноводство у нас ведется түөрт сордунан. Якутянка, северная, Варма, Сумская. Онтон холобура икки сорт бэйэбит автордарбыт бэйэбит студкелер. Быйыл тааспыт сылга наһаа эрэйдээх сыл буолбута дим. Дэлби ол ковид, оннук маннык, изоляция, инне гынан площадьтарбытын кыччатыппыт. Площадьтарбытын кыччатан объем производства вот эмиэ кыччаан биэрэр. Потому что биһи кеммит эмиэ как всегда материально-техническая база. Вот я самый главный говорю, уборочная техника бутсо. Ол в основном биле ну хаячыт. Школьниктары, Хаҥалас улуус туохтарын школьниктарбыты, нин көмөлөһөннөр, олор кытта дуогабардаһан, кинилэргэ били аренда автобуса тугун иһин барытын туохтаамын төлөһөн туохтаамын кинилэргэ хомуйарга кинилэр кинилэр көмөлөһөннөр. Бу ааспыт сылга холобура поле чейин ол подкастанан таһаарбата холобура оскуолалар олох аҕайахтыы оҕо таҕыста иннэ гынан олох ыксал тиэтэн быыһынан а вот Нөмүгү диэн буолла дии, агрофирма Нөмүгүттэн комбайн, ага, блин, экоферма буолан тур, экоферма туймаата буолла дии. Ага, киниттэн буланы комбайн хаяк арендалаһан булассан, онон хомуйаммыт хин, как бы вроде бы Сроктор уложить гынныбыт. Но при этом комбайны киллэрэммит биһи отходпут улаатта. Биэттэрэ бесеменной буолан туох буолар? Бесеменной фракция диэн крупная оҥорбоппут. В принципе, весь комплекс мероприятий барытын оҥоробут. До начала ирригацияттан, обработкаттан, поливыттан, например, от болезней профилактикатыттан во время вегетации. Уонна батватын игин тохтубут, потому что бесеменной фракцияла ылар ылар туһугар десикация у нас в середине августа буолар. Это считай, биһи батватын батын охсон иһэр. Что при стандартной, на выход, выход семенной фракции үрдэтээри. Ол онтуйбут как бы туран хайыр отливайся гынар гынар, но при этом она как бы не созревает полностью. Созрев, созревайдаабат, инне гынан туга хаҕа иҥэн халыҥаабатах буолан комбайн уборкатын повреждение улахан баай буолар. В основном более ранний сорта какие-то Ким северный үчүйдүк хайаата вармас вроде бы хен туохтата, но ааспыт сыл олох вармас сыла буолбатах. Вроде бы эрдэ хайыр этэ кини туох баар урожайбытын туохпутун кини үчүгдүк тардар этэ питомниктарына. Лидия Владимировна этэрди потепление климата. Ол онтон период вегетации хамсаан хаалан кини ровно самый ууга наадыйар бириэмэтэр засуха буолан кини без того когда образует засуха буолан кини тормозтан тохтоон хаалар. Онтон быйыл ол комбайнмытын Тугунскай ранньыга киллэрдибит, кини вегетационный периода кылгас диэммит. Но вроде бы Хайаатыбыт үчүгэй үчүгэй курдук, но син биир отохуттаахпыт. Саамай үчүгэй тулуста механическай вот комбайн уборкатынан северный. Хаҥа суохпут, но кини пока быйыл объема кыра. Онтон хранение Где тут Владислав Семенович. Да, теперь вся надежда на Владислава Семеновича. Мордовской, Усалданский улус. Кини билигин республикаҕа саамай тугу туталлар? Үчүгэй Для размножения. Ото хранение быт, ага, хранение быт биһиэннэ период хранения үчүгүйдүк ааста. Хранилище быт үчүгэй, ото переборка быт оҥоһулла сылдьар, туох бар клубневойдук барта Альбина Ивановна, Агнеса Степановна бартын көрө олороллор. И тогда олороллор, учуоттан олорор. Уже барта бэлэм для бу суол сабыллан иннинэ Отон суол сабыллан иннинэ Егор саныахтаах айаны бэлэм турар. Сертификат барта бэлэм. Это эрдэ билимнээбэтэххит. Оттон хайдах гыныахпытый биһиэхэ эмиэ дьоммут Оттон биһи дьоммут эмиэ аҕайахтар ээ. Биһи туохпут састаахпыт эмиэ совсем мало, объем большой. Уонна ааспыт сылга төһө даҕаны холобура семенной фракцияны биһи ылбыт буоллахпытына били крупный диэн суох диэ. Били барыта хайдары хаһаайыстыбанан көрдөххө крупный хортуоппуй диэн аҕайах. Ону төһөнөн хортуоппуйун семенной фракцията буолла переборкалыырга туохтуурга бириэмэн уһаан Аҕата уһаан иһэр. Онтон биһиэхэ олору биир биһиэхэ по по требованию биир переборка буолбатах буоллааччы. Ол просто босхо массыынаны ханаан туһамматым все-таки. Ну, быйыл, мне кажется, 1, 31 марта они закончили практически переборку. Это достижение, с одной стороны. Обычно ону хойут бүтэр. Былырыын хойут байбыт. Былырыын оттон хойут буолбута. Ол иһин хатар дьиэбэ. Былырыын оттон хойут хайахты. Былырыын ото самоизоляция бу туохпут. Аны күн комбайн национальный удаха бугун билмөрүм болбут. Биһи ити пандемия үймәккә ката абырата диэби курдук ол абырата хэпте. Тоҕо дии үүнүөхтээтим уна туохпун ана уолбар көрбүттэн биир километрдаах турбабын хатаан тардыбытым былырын ол үүнүммэтэ. То үүммүтэ буолар эмиэ былыр сиргэ хаалар этэ. Хас гектарда? 105. Гектары копалканы. Комбайн надо. Комбайн вообще. Оны атын атын культуралар эмиэ баалар буолла. Ол иһин биир культура турган хомуйах суохун наада. Морковум бар, свеклам бар, хаппыстам бар. Онон туран кормовойга эмиэ 30 гектар аһабын. Вот итинник овощной үчүгэй урожайын Ты овощи ол все кыра. Сама объем кыра буолла овощи. Это морковь свекла. Не будет мешать друг другу они А то на комбайн барабыл икки киһи барабынна. А то биэн алтуон оҕону таһарба булаам. Валентина Ивановна, чем это кэпсиэҕэ для общего развития. По-моему, семеноводством кормовых культур манна никто не занимается. Сыллардаахха, 1992 сыллаахха. Көшөҕөн сыллардаахтан буоллаҕына республикаҕа семеноводство элбэх сыллааҕыт семеноводствотыгар улахан болҕомтону ылбыттара. Ол түмүгэр 1992 сыллаахха Ньурбаҕа Сүлэ совхоһа тэриллибитэ. Онно Бастакы туох привозной сортары үүннэрэллэринде Волоснец Сибирский, Камалинский 7, Кострец Безосный, Камалинский 14, это красноярскай сортара, уонна Бурятияттан Гуран. Ону таһынан Саха сиригэр бастакынан районнаммыт сорт Ревнерия Ленская диэн ити барыта бу түөрт сорту семеноводствотынан хаҕалаабыттара. Бу үлэх 12 сыллаахха тэриллибит буоллаҕына, 65 сыллаахха уопсайа 1049 га семеноводческай посев элбэх ыллааҕыттар ыһыыламмыттар. Онтон бу 65 сыллаахха барыта 1119 тонна элбэх ыллааҕыт сиэмэтин хомуйбуттара. Урожайнаһа биир сылы биир хэнтиниэр этэ. Так, ону таһынан республикаҕа институт АПХ-лара Кыһыл Сулус, Покровскай, Мендигинскэй үлэлииллэр этилэр. Онтон 18 сыллаахха барыта республикаҕа 8 703 гектар семеноводческай элбэх ыллааҕыттар туохтара ыһыылара баар буолбута. Барыта 687 тонна химия от сиэмэтэ хомуллубута. Онтон 69 сыллаахха 881 тонна саамай рекорднай от сиэмэтин хомуйбуттара. Онтон дьэ бу тоҕуһуон сыллар аҕыс сыл бүтүүтэ тоҕуон сылларга уже ыһыллыы баран бу тэриллибит хаһаайыстыбалар бүтүннүү ыһылланнар бүтүннүү короче элбэх ыллаах оттор семеноводстволара система семеноводства уже үлэлээбит буолбута Тоҕуон сыллартан буоллаҕына восстанови гына сатыыр үлэлэр бараллар даҕаны уже били арый устук оҕус билэн элбэх ыллаах отун семеноводствотын ыдаргар бу зерновой да туох хортуоппуй да курдук буолбатах арый устук оту ыспытын кэннэ эн ол сылга урожайгын ылбаккын иккис үһүс сылыттан биирдэ хаҥардыы хайыыгын Урожайлаҕын аны туран кыһыннары, сайыннары күрүөн бүтүннүү хабыллаах буолуохтаах специализированнай техникан, очистительнай уборочнай техникан зерновойтан игнолоҕатын. Так, селекция өттүгэр барар буоллахха, если ол аҕыһын сыллардаахха биир эрэ районнаммыт сорт баар буоллаҕына, билиҥҥи кэмҥэ тоҕус элбэх сыллааҕы госреестрга киирэн турар. Ону ходуһа сирдэргэ ананан Ходуһа хочо сирдэригэр ыһылларга анана айыллыбыт икки сорт баар Кострец безостый эркээни уонна Айыстал диэн. Байыстал 2020 лаахха госреестрга киирбитэ. Онтон Куран уонна алаас сирдэргэ ананан айыллыбыт сорттар Нерия Изменчивая Ленская, Пырей ползучий Тойбохойский, уонна Пырейник Сибирский га икки сорт баар, Анкинский уонна Мегинский диэн. Так, ону таһынан бобовай оттор бааллар. Златого бобовай травосмеһи ыһарга, Донник белый Небегюнский и люцерна якутская желтая. Мэччирэҥ сирдэргэ ананан үс сорт оройуоннаммыта. Икки сорт Ломоносникка, Манчаары уонна Боотур уонна Овсянницаҕа Мирюнская диэн. Так. Ону таһынан биир кыллаах кормовой культураларга эмиэ селекция барар. Бу бэсилиэнэй биэс сылга барыта икки сорт оройуоннарынан бу Саха сиригэр бастакынан селекцияланан барар Вика посевная Ленская 15, ону таһынан горох посевной Сарыл диэн сорта. Так, семеноводствобыт оттон эмиэ эппиттерин курдук госконтрагынан барар Минсельхозкиэннэн. Аны туран манна элбэх уустуктары биэбит көрсөбүт. Эппитим курдук оттон материально-техническэй база толук мөлтөх, техникабыт барыта аҕыс сыллардааҕы тан хаалан хаалбыт техника тобоҕо үлэлии сылдьар. Основной үлэбит барыта илиинэн барар, ыһыыттан саҕаланан хомуурга уонна ыраастааһыҥҥа тиийэ. Инньэ гынан туохпут хомуур кэмигэр наһаа элбэх сиэмэни бүтэрэбит, отуттан түөрт бырыһыаҥҥа тиийэ. Ону таһынан складтарбыт эмиэ уһуктар, үчүгэй специализированнай складтар уһуктар. Храни гынар сирдэрбит буоллаҕына сииктээх баай буоланнар онно эмиэ сиэмэбит схожа сирдэрбит аҕай. Так, онтон туох госконтракт. Ыйааҕынан сылын аайы 0,9 сентинер тиэмэни оҥорон таһаарабыт. 2019 сыллаахха Кимтыхха Чусовской ылбыта биһигиттэн 5 сентинер курдук сиэмэни уонна ыһан баран эмиэ специализированная техника тоһуох буолан былырыын илиитинэн хомуйбут этэ билиҥҥигин. Туна эмиэ биир элбэх сиэмэни ылбат буоллаҕа дьэ. Билигин буолла ГБУ служба земледелия Ньурбатааҕы учаастага семеноводствонан элбэх ыллаабыт семеноводствонан дьарыктанаары сылдьаллар. Онуттан үндээҕин үөрэ хайыыбыт көрсөбүт, ону кинилэргэ өттөөх материальнай туох көмө көрүллэр эбитэ буоллар диэн эрэнэбит. Онуттан бэйэбитигэр эмиэ материал базабыт сайдар эбитэ буоллар. В этом году 0,6 передаем. 0,06. Вика Ленская 15. Ну, если есть желающие, Виканы семеноводствотын развивайдын бары хаайыстыба бар буолана, пожалуйста. Виканы беректирин все. Подумайте. Ньурбаҕа Бардым да? 0,6 кинилэр ыллара. А, ну тогда в этом, этого года нету. Ага, нет. И вообще Ну тогда сотрудничество со следующего года, когда будет. Вопрос от Полана Валентина. Закон о семеноводстве устанавливает правовую основу деятельности по производству, заготовке, обработке, хранению, реализации, транспортировке и использованию семян сельхозрастений, а также организации и проведения сортового семенного контроля. Реализация этого закона определяет гарантию качества семян на всех этапах их движения к потребителю. Сертификация семенного материала. Основная цель сертификации – это повышение качества продукции, защита интересов граждан от недобросовестности производителей продукции и продавцов. Сертификация осуществляется на основе договора. Сертификат выдается на партию семян сорта, зарегистрированного в Госреестре селекционных достижений. Это подача заявки на проведение сертификации за месяц до посева. Вместе с заявкой подают всю документацию, удостоверяющую сортовую принадлежность высеваемых семян, происхождение, качество и законность их получения.